Talupulong agad-adal di Cabaruan Elementary School, Team Ipayat Scholarship Program babentimay sa non-government organization in Netherlands. May sakit opisyales tinasong NGO ket dati an agad-adal tinasaong eskwela. Tiadadupe detalye, maripod ka ni Randy Menor. 1969 iti agturpos ni Livelihood Rodriguez iti Cabaruan Elementary School iti iti Pakara, Ilocos Norte. Inadmitir na abayat ti kinaubig na, nakita natin kinarigat ti panagbiag, kinadapay ket din di kataeb na asaan ang nakapagadal. Kuna na asaan na kahit ang maulit ti kastoy apasama, karason at tinaso pakadalan, tinapili na beneficiary ti scholarship program, manipod iti Kapatiran Foundation. Ni Mrs. Rodriguez ti agna Eden iti Netherlands, may sa isuna kaliti board of director tinaso grupo, akaaduan na ang miyembro ket DATS. Talupulong intelligence ubing ti pag-adalen da iti nasong eskwela. Ipapaay da libre di kagamitan da, kinadapay pinansyal at tulong, ngilited da iti tinawen. Ti grupo ti mangitulit inda pa nagbasa gingan ti high school, lakit di napintas ti grado da. It's always good to come back and give a little bit of the blessings that we are receiving from back home. Dapat po tayo magtulungan sa isa't isa. Kaya ako kami naniniwala na darating po ang panahon na marirealize ng mga karamihan ng mga Pilipino abroad. Kapala bakit hindi po natin bigyan sila ng konting patak naman ng ating mga blessing na ating natatanggap abroad. Malaksi ti scholarship program, inpayan dapat ti livelihood di tinaganak ti talupulong ubing. Naikan ti tarak na nakalding kay tagtaltalon tinaganak na. Idintong ikat kay tibang ngalap, babaen detoy, ag serving inspirasyon. Kinaadapay ng igayad dito bintinda panagadal. So nga nagasat unay ti Cabaruan Elementary School taadda may sa nga rodriguez-baxa nga mangititid iti ayayat na kadagiti tattao nga kalugaran na ditoy nga ili. Mangnamnama ti tagasawa Rodriguez, ababaen dati o proyekto, makaadal dito ubing para tinapina sa masakbayan da, agbalimet akarit deto'y kaditi naganak, iti adapay apalak trabaho da para iti pamilyada. Randy Menor, Patrol, ti Pilipino. Padaanan intong Lunes, tiyadadaan na Palawa, apani padaanan mi kada kayo, kadigiti kang runa na damdamag saan lang ito syudad Tilawag, ken Ilocos Norte.